מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ח עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, שלושה אחים, ווען איך האב דריי ברידערס, שניים מהן נשואין שתי אחיות. צוויי פון די ברידערס האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. יעצט וואס איז געשען איז, די צוויי ברידער זענען געשטארבן. ראובן איז געשטארבן, שמעון איז געשטארבן, ביידע פרויען פאלן יעצט צו יבום צו לוי. זאגט לוי איך בין גרייט, איך וואס איך דארף נאר מאכן, איך בין גרייט עס צו מאכן. למעשה שטעלט זיך דאך אויס, וועמען זאל ער נעמען האט א פראבלעם פון אחות זקוקתה. ווילסטו נעמען רחל, דו האסט שוין לאה. ווילסטו נעמען לאה, דו האסט שוין רחל. איז פאר דעם וועמען וועלן נעמען, קען ער דאך נישט נעמען. איז פון אויבן אויף וואס מ'האט שוין געלערנט ביז אהער, גיי מאך חליצה, מאך חליצה מיט רחל, מאך חליצה מיט לאה, ווייל גיי מאך יבום דאס איז בכלל נישט קיין option. מ'וועט שוין זען וואס באמת די פסק פון די משנה איז. לאמיר ברענגען נאך א פאל. או אשה ובתה. פון די דריי ברידערס, ראובן האט חתונה געהאט צו די מאמע, שמעון האט חתונה געהאט צו די טאכטער פון רחל. ווייטער קומט דאך אויס, די לוי, דו דארפסט יעצט גיין מאכן יבום. מיט וועם דארפסטו מאכן יבום? מיט א מאמע און א טאכטער. ווייטער, דו קענסט דאך נישט גיין מאכן יבום מיט א מאמע אדער א טאכטער. דו ווילסט נעמען די מאמע, דו האסט שוין די טאכטער. ווילסט נעמען די טאכטער, האסט שוין די מאמע. איז פאר דעם ווייטער האט נישט קיין שום ברירה. לכאורה די פסק דין וואלט געדארפט זיין, גייטס מאכן חליצה. לאמיר ברענגען נאך א פאל. או אשה ובת בתה. לאמיר זאגן, דער ראובן האט גענומען די באבע, האט גענומען רחל. שמעון האט גענומען די אייניקל פון רחל. ווייטער, די צוויי ברידער זענען געשטארבן. וועם וועסטו נעמען? וועסטו נעמען די באבע, האסט שוין א אייניקל. וועסט נעמען די אייניקל, האסט שוין די באבע. איז פון דעם לכאו' די פסק דין וואלט ווייטער געדארפט זיין, גייטס מאכן חליצה. און די לעצטע פאל פון די משנה איז, או אשה ובת בנה. פריער האט מען געהאט א אייניקל דורכן טאכטער, יעצט איז דאס א אייניקל דורך א זון. ווייטער, ראובן מיט שמעון ביידע זענען געשטארבן, האב איך דא א באבע מיט א אייניקל וואס פאלן צו יבום צו לוי. אין די משנה פסק'נט מען טאקע, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. זאלסטו וויסן די אלע פעלער וואס איך האב יעצט געברענגט, פיר פעלער, די הלכה איז מ'דארף גיין מאכן חליצה, יבום קען ער דאך נישט מאכן, ער האט דאך א זיקה כלפי ביידע, יעדער האט דאך א פראבלעם איינס אויפן צווייטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, חליצה דאס איז די way forward. לוי מאך חליצה מיט די באבע, מאך חליצה מיטן אייניקל, מאך חליצה מיט די מאמע, מיטן טאכטער, מיט די צוויי שוועסטערס, חליצה דאס איז דיין וועג ווייטער צו גיין. יעצט למעשה יעצט קומט א נייע שיטה, ורבי שמעון פוטר, רבי שמעון זאגט ניין, זאלסטו וויסן מען גייט גארנישט טון, נישט קיין יבום, אוודאי נישט, נישט קיין חליצה אויכעט נישט, גארנישט, מען טוט דא גארנישט. פארוואס? עמער זען אין די גמרא. לאמיר ברענגען נאך א פאל. היתה אחת מהן אסורה עליו איסור ערווה, אסור בה ומותר באחותה. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. לוי האט אויכעט חתונה געהאט, ער האט חתונה געהאט צו די טאכטער פון רחל. אין אנדערע ווערטער רחל איז זיין אייגענע שוויגער. יעצט איז ראובן מיט שמעון זיי זענען געשטארבן. זאגט לוי איך דארף מאכן יבום. וואס? מיט רחל מיין אייגענע שוויגער? ניין איך קען דאך נישט מאכן יבום מיט די שוויגער. זי איז דאך אן ערווה פאר מיר. אויב אזוי קומט אויס די איינציגע פרוי וואס איך קען יא מאכן מיט זי יבום איז נאר לאה. אה דאס הייסט באמת האב איך נאר דא איין פרוי פאר מיך. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, היתה אחת מהן אסורה עליו איסור ערווה, טאמער איינע פון די צוויי שוועסטערס, ווי אין אונזערע בילדער רחל, זי איז דאך איסור ערווה, לוי קען זי נישט נעמען ווייל ס'איז זיין אייגענע שוויגער, אסור בה, איז אוודאי אויפן שוויגער איז זי אסור, אבער מותר באחותה, די שוועסטער, זי קען יא נעמען, לאה קענסטו נעמען. און דו קענסט נישט קומען טענה'ן אה א פראבלעם פון אחות זקוקתה, ניין ווייל איך האב בכלל נישט קיין זיקה כלפי די שוויגער, זי איז דאך אסור פאר מיך, און אויב אזוי זאלסטו וויסן מותר באחותה, קענסטו נעמען די לאה, מיט זי קענסטו מאכן יבום, קענסט מאכן חליצה, קענסט מאכן וואס דו ווילסט, ווייל למעשה האסטו נאר איין פרוי ביי דיך. די לעצטע פאל וואס די משנה ברענגט, איסור מצוה או איסור קדושה, אויב די פרוי וואס איז געפאלן צו דיך איז אסור מדרבנן, אדער לאמיר דו ביסט עובר אויף א לאו אויף דעם, איז די הלכה איז חולצות ולא מתייבמות. לאמיר אנקוקן א משל. ווען איך זאל האבן צוויי שוועסטערס רחל מיט לאה. לאה איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו איר מאן און געהאט א טאכטער. די טאכטער האט חתונה געהאט צו איר מאן ברוך און זיי האבן געהאט א זון וואס האט געהייסן לוי. דער ברוך האט חתונה געהאט צו נאך א פרוי און זיי האבן געהאט נאך צוויי קינדער, ראובן מיט שמעון. אין אנדערע ווערטער דער ברוך האט יעצט דריי קינדער, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון זענען צוויי ברידערס פון די זעלבע טאטע מאמע, לוי איז נאר פון די זעלבע טאטע נישט די זעלבע מאמע. איז געגאנגען שמעון און ער האט חתונה געהאט מיט די באבע פון לוי. איז געגאנגען ראובן און ער האט חתונה געהאט מיט די שוועסטער פון די באבע. דאס הייסט, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. יעצט זענען די צוויי ברידערס געשטארבן, קומט דאך אויס די אייגענע אייניקל, לוי, דו דארפסט גיין מאכן יבום. אה, מיט וועם דארפסטו מאכן מיט יבום? מיט צוויי פרויען. איינס פון זיי איז דיין אייגענע באבע, און אויך דיין באבע'ס שוועסטער. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן חולצות ולא מתייבמות. די הלכה איז מען דארף מאכן חליצה, יבום דאס קענסטו נישט מאכן. און מ'וועט פארשטיין די גמרא אביסל מער, לאמיר לאזן דעם דין, לאזן דעם פאל פאר די גמרא, מ'וועט אביסל בעסער מסביר זיין די גמרא. עס זאגט די הייליגע גמרא, תני ר' שמעון פוטר בשתיים מן החליצה ומן היבום. אונז האבן געהאט די ערשטע חידוש פון די משנה, שיטת ר' שמעון. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס ראובן שמעון מיט לוי, ראובן מיט שמעון זענען ביידע געשטארבן נאכדעם וואס זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. פיין, האב איך דא רחל מיט לאה צוויי שוועסטערס וואס ביידע פאלן צו לוי. פון אויבן אויף וואלט מען געזאגט, גיי יעצט מאכן חליצה, יבום קענסט נישט מאכן א פראבלעם פון אחותו זקוקתו, אבער חליצה דאס דארפסטו יא מאכן. און אויף דעם איז געקומען רבי שמעון און ער זאגט ניין זאלסטו וויסן, פוטר בשניים מן החליצה ומן היבום, nothing doing, מען טוט דא גארנישט, ס'נישט דא קיין שום חיוב ס'גארנישט דא. פארוואס? זאגט ער שנאמר ווייל אין פסוק שטייט ואשה אל אחותה לא תקח לצרור, און ער טייטשט אויס דעם פסוק בשעה שנעשו צרות זו לזו, ווען איך האב דא צוויי פרויען, צוויי שוועסטערס ואשה אל אחותה, וואס זיי זענען יעצט געווארן צרות, דאס הייסט די ביידע זענען געפאלן פאר איין מאן, זאלסטו וויסן לא יהא לך לקיחין אפילו באחת מהן, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'נישט דא גארנישט דא, ס'נישט דא קיין קיחה, ס'נישט דא קיין שום חיוב דא. און פון דעם זאלסטו וויסן, אז דו גייסט נעמען רחל, האסטו יעצט גענומען אשת אחיו, דו האסט גענומען יעצט ראובן'ס פרוי. אז דו גייסט נעמען לאה, דו האסט גענומען שמעון'ס פרוי. אשת אחיו. נישט דא קיין חיוב בכלל דא. איסור דאורייתא צו גיין נעמען די פרויען. פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא צוויי ערוות וואס זענען געפאלן צו דיך, זאלסטו וויסן וויבאלד דו האסט צוויי ערוות און דו קענסט קיין איינעם נישט נעמען, לצרור, זאלסטו וויסן, ליגט אין דעם משעה שנעשו צרות זו לזו, ווען איך האב דא צוויי ערוות וואס זענען געפאלן אלס צרות צו דיך, ביידע זענען געפאלן צו דיך, זאלסטו וויסן האסטו בכלל נישט קיין לקיחין, ס'איז בכלל נישט דא קיין דין יבום אין דעם, און פון דעם זאלסטו נאך נישט איינרעדן דו קענסט מאכן חליצה, אוודאי נישט יבום, נאר אפילו חליצה קענסטו אויך נישט מאכן, פארוואס ווייל די צוויי פרויען זענען כאילו זענען ערוות פאר דיך, כאילו פרעמדע פרויען, פרעמדע פרויען, פרויען וואס קומען פון א מאן וואס האט געהאט קינדער, און פון דעם זאלסטו וויסן, גארנישט קענסט נישט מאכן, און פון דעם זאגט רבי שמעון, פוטר זאלסטו וויסן, מען גייט גארנישט דא טון. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, דאס מ'זאגט א מורא'דיגע חידוש, שיטת רבי שמעון. פיין. לאמיר א מינוט אבער ווייטער גיין אין די משנה, און לאמיר זען נאך א טריט און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די משנה. די משנה האט געברענגט דעם פאל פון היתה אחת מהן. ווען איינע פון די פרויען איז געווען דיינס א ערווה, לאמיר זאגן איינע פון די פרויען איז געווען אן אייגענע שוויגער, האבן געזאגט קוק הער, די שוויגער אוודאי קענסטו נישט נעמען, אבער זאגט די משנה, די שוועסטער זי קענסטו יא נעמען. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הא תו למה לי, פארוואס בכלל דארף איך האבן דעם פאל, היינו הך, אז דו גייסט קוקן די ערשטע משנה פונעם פרק, דף כ"ו, וועסטו זען די משנה האט געברענגט די זעלבע פאל, א משהו א שינוי, דארט איז געווען צוויי ברידערס, אבער די געדאנק איז געווען די זעלבע זאך, אז היתה אחת מהן אסורה על האחד איסור ערווה, אסור בה ומותר באחותה. דו האסט דא צוויי שוועסטער זענען געפאלן צו דיך, איינס קענסטו נישט נעמען ווייל ס'איז דא א איסור ערווה אויף דעם, so זי קענסט נישט אנרירן דו האסט נישט קיין שום שייכות נישט צו זי, אה, דאס הייסט דו האסט נאר איין פרוי, אויב אזוי מיטן איינע פרוי, געזונטהייט מיט זי קענסטו גיין מאכן יבום, קענסט מאכן חליצה, מיט זי קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. און פון דעם פרעגט די גמרא לכאו' דער דין איז ממש די זעלבע געדאנק נאכאמאל, און וואס דארף איך עס האבן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, אבער לר' שמעון איצטריך. יעצט וואס איך האב דיר מחדש געווען די נייע דין פון ר' שמעון, ווען צוויי שוועסטערס פאלן צו דיך, זאלסטו וויסן דו קענסט זיי נישט צורירן נישט קיין איינס פון זיי, און מען גייט נישט מאכן יבום אפגערעדט, אבער אפילו חליצה גייסטו אויך נישט מאכן. פאר ר' שמעון דארף איך יעצט האבן די דין וואס די סיפא דא האט מיר דא צוגעלייגט, כאטשיג וואס באמת האב איך שוין געלערנט אין די ערשטע משנה. פארוואס? ווייל זאגט ער אזוי, סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל ואמר ר' שמעון שתי אחיות לא חולצות ולא מתייבמות, וויבאלד ר' שמעון זאגט דאך, ווען איך האב צוויי שוועסטער וואס זענען געפאלן צו מיך, זאגט דאך ר' שמעון, לאז אפ, נישטא קיין חליצה ס'איז גארנישט דא דא, איסור ערווה. וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, ליגזור משום בית אחיות דעלמא, אין אזא פאל וואס דו האסט צוויי שוועסטערס, וואס צוויי שוועסטערס זאגט רבי שמעון שטיי ווייט פון זיי, דו האסט נישט קיין שום שייכות נישט צו זיי. וואלט איך געמיינט אפילו אין די פאל וואס אין הכי נמי איך האב צוויי שוועסטערס, אבער איינע פון די שוועסטער איז דאך א ערווה צו דיר, איינס איז דיין אייגענע שוויגער, וואלסטו געמיינט איין מינוט, איך ווייס טאקע אז איינע פון די פרויען איז מיין אייגענע שוויגער, און therefore technically איז נאר דא איין פרוי דא געפאלן צו מיך, האב איך נאר לאה פון מיך. למעשה האב איך אבער צוויי פרויען, ווייל ראובן איז געשטארבן און שמעון איז געשטארבן. וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן אין אזא פאל. גיי נישט מאכן קיין יבום, זיי גוזר משום ר' שמעון. און וועגן דעם וואלט איך געוואלט געזאגט, טו נישט וואס דו האסט דא צו טון, גיי נישט מאכן יבום, קא משמע לן, אויף דעם זאגט מיר די משנה, ניין זאלסטו וויסן דו קענסט ווייטער גיין מיט דיין יבום, קענסטו גיין מאכן חליצה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. אין יעדע פאל וואס איך האב צוויי שוועסטערס זענען געפאלן צו יבום, זאגט רבי שמעון, לאז אפ די צוויי שוועסטערס, זיי האבן נישט קיין שייכות צו דיך, ס'איז נישט דא קיין יבום, ס'איז נישט דא קיין שום חליצה. וואלט איך יעצט פארשטאנען ווען למעשה איז מיט א משהו אנדערש, ווייטער צוויי שוועסטערס, אבער איינע פון די שוועסטערס איז א איסור ערווה אויף מיך, ס'איז מיין אייגענע שוויגער. וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, הא, הייב נישט אן צו גיין מאכן יבום, לאז אפ די מעשה דא, פארוואס? ווייל ס'איז זייער ענליך ווען איך זאל האבן טאקע צוויי שוועסטערס פאר מיך, אין אזא פאל ווייסט מען דאך אז מ'קען זיי נישט צורירן, איז אפשר ווען איך לאז דיך יעצט גיין מאכן יבום אין אזא פאל, ווייל איינס איז דאך איסור ערווה, וואלסטו אפשר געהאט א צד צו זאגן קוק אהער, מענטשן גייען דא צוקוקן, מענטשן וועלן זען ווי דו גייסט יא מאכן יבום, און דו גייסט נעמען די לאה צו מאכן מיט זי יבום, און מענטשן וועלן מיינען, אה, צוויי שוועסטערס? ער נעמט לאה פארוואס? אה, ווייל מען מעג נעמען ביי צוויי שוועסטערס. זיי זאלן נישט כאפן אין די מעשה מעג איך טאקע נעמען, ווייל איינע פון די שוועסטערס כאילו איז זי נישט דא. און מ'וועט נישט כאפן אבער ווען ס'איז טאקע יא צוויי שוועסטערס טארן זיי נישט נעמען ווייל מיר זאגן קוק אהער נעכטן האבן מיר געהאט אזא מעשה און לוי האט טאקע יא געמאכט יבום מיט איינע פון די שוועסטערס מ'וועט נישט כאפן די חילוק אז איינמאל איז טאקע דא געווען צוויי שוועסטערס און נאר אויף יענע דין זאגט רבי שמעון ריר נישט צו און דא באמת האב איך נאר איין שוועסטער וואס איז געפאלן אבער מענטשן וועלן נישט כאפן וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן זיי גוזר אין אזא פאל לאז אים אויך נישט גיין מאכן יבום אטי מ'וועט צוקומען צו דעם אנדערן פראבלעם. אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן קא משמע לן, זאלסטו וויסן ניין מ'איז נישט גוזר, און פאר דעם אז למעשה האסטו דא צוויי פרויען, אבער באמת האסטו נישט קיין צוויי ווייל איינס איז דיין שוויגער, ווייל איינס איז א ערווה צו דיך דו קענסט זי נישט נעמען, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווייטער, אסור בה, לאז אפ די ערווה אוודאי זי קענסטו נישט נעמען, אבער די שוועסטער געזונטהייט קענסטו נעמען, גיי מאכן א גזירה ווייל די מענטש וועט מיינען, ניין איך האב נישט מורא פון דעם, קא משמע לן זאלסטו וויסן, ס'איז גוט מ'קען ווייטער אנגיין מיט דעם שידוך, און ער קען מאכן יבום, קען מאכן חליצה, ער קען מאכן וואס ער וויל. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה איסור מצוה. לאמיר אביסל צונעמען דעם פאל. ס'האבן מיר פריער געהאט די מעשה וואס דער לוי פאלט צו אים צו יבום צוויי פרויען. זיין אייגענע באבע איז געפאלן צו אים צו יבום, plus די באבע'ס שוועסטער. לאמיר מינוט focus ן אויפן באבע אליינס. די באבע מדאורייתא, לוי דו האסט א חיוב צו גיין מאכן יבום מיט דיין באבע. איי ס'איז א באבע? א באבע איז נישט קיין ערווה? ניין האבן שוין געלערנט דף כ"א, די מאמע איז א ערווה דאורייתא. מדרבנן האט מען אויך גע'אסר'ט די באבע, אבער מדאורייתא די באבע איז מותר. און פאר דעם אז איך קוק pure דאורייתא'דיג, לוי, דיין באבע געפאלן צו דיך צו יבום? פיין שטעל דיך צו גיי מאך יבום מיט זי. ווילסט נישט מאכן יבום מאך חליצה מיט זי. עס איז שיין יא ס'איז מיין באבע, יא, מדאורייתא א באבע איז נישט קיין שום פראבלעם. זענען געקומען רבנן, רבנן האבן געזאגט ניין, א באבע קען איך נישט נעמען. אבער יעצט איין מינוט, דארף איך עפעס טון, דארף איך גארנישט טון? האבן מיר דאך שוין געלערנט, יעדעס מאל ווען איך האב א פרוי וואס איז געפאלן צו מיר, און זי איז אסור אויף מיך נאר מדרבנן, איז יבום אוודאי קען איך נישט גיין מאכן, אבער אינגאנצן פטור ביסטו אויך נישט, גיי מאכן חליצה. יעצט וואס מיטן שוועסטער פון די באבע? זי איז דאך אויך געפאלן צו דיך צו יבום. פון אויבן אויף וועל איך דיר זאגן קוק הער, כ'ווייס כ'האב דא די שוועסטער, אבער איין מינוט, איך האב שוין די באבע, איך קען דאך נישט נעמען צוויי שוועסטער, כ'האב א פראבלעם פון אחות זקוקתו, און פאר דעם פיין וועל איך מאכן מיט זי חליצה אויכעט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, והאמר ר' שמעון, שתי אחיות לא חולצות ולא מתייבמות. איינס קוק איך מיר אן די קאפ פון ר' שמעון, לאמיר קלערן ווי וואלט ר' שמעון גע'פסק'נט אויף אזא סארט מעשה? און די אמת קען מען דאך זייער פשוט אויסארבעטן. ווען איך האב דא צוויי שוועסטערס, זאגט מיר ר' שמעון זאלסטו וויסן, דו האסט נישט קיין לקיחה אין נישט קיין איינס פון זיי, און פאר דעם זאלסטו וויסן וועלכע שוועסטער דו ווילסט נאר נעמען, נישט קיין איינס קענסטו נישט נעמען. און נישט נאר וואס דו דארפסט נישט מאכן קיין יבום, נאר חליצה קענסטו אויך נישט מאכן. ס'איז צוויי שוועסטערס. ווי האט שוין געלערנט פריער פונעם פסוק איז דא א איסור דאורייתא, קענסט זיי נישט צורירן, גארנישט קענסטו נישט טון מיט זיי. און לכאורה ווען רבי שמעון וואלט מיר געגעבן א פסק וואלט ער געדארפט פסק'נען, לאז אפ די צוויי שוועסטערס, נישט ווייל ס'איז דיין באבע, לאז אפ די חלק באבע, ס'איז פשוט צוויי שוועסטערס, ווען איך האב צוויי שוועסטערס וואס פאלן צו יבום, טוט מען גארנישט, דאס איז דין פון רבי שמעון. די משנה האט נישט געזאגט אזוי, די משנה זאגט מיר פשוט, חלץ חולצות ולא מתייבמות. גיי מאך חליצה מיט די באבע, מאך חליצה מיט די שוועסטער פון די באבע, און מיט דעם האסטו מסדר געווען דעם ענין. אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קלאפט דאס מיט ר' שמעון? והאמר ר' שמעון, שתי אחיות לא חולצות ולא מתייבמות. און דאס איז דאך דער classical פאל וואס צוויי שוועסטער זענען געפאלן צו אים. און ווי קען זיין מען דארף דא יא מאכן חליצה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא גזירה משום איסור מצוה דעלמא. זאגט ער יא דו ביסט גערעכט טאקע. לפי רבי שמעון וואלט מען טאקע גארנישט געדארפט מאכן. אבער רבי שמעון איז מודה אין אזא סארט מעשה אז חליצה דארף איך יא מאכן. פארוואס? זאגט ער אזוי, ווייל מענטשן גייען צו מאכן א טעות. מענטשן וועלן מיינען ווען ס'קומט צו איסורי דרבנן, אה מ'דארף גארנישט טון. געדענקסט נעכטן געווען אזא סארט מעשה וואו די באבע געפאלן צום אייניקל מ'האט גארנישט געטון? איז וועל איך דיר ברענגען נאך א מעשה וואס איז היינט געשען, אז ווייטער די לוי האט באקומען זיין אייגענע באבע צו מאכן יבום, אבער דא נישט געווען נאך עפעס א פרוי א שוועסטער involved, נאר די באבע געפאלן צו לוי, און מענטשן וועלן זאגן okay, איך געדענק נעכטן איז געווען אזא ענליכע מעשה, און מ'האט געזאגט מ'דארף גארנישט טון. אין דעם פאל אויך לוי דארף גארנישט טון, ניין? ביי א באבע טוט מען גארנישט. און ער וועט נישט כאפן די חילוק, די נעכטיגע מעשה איז געווען אז ס'איז געפאלן א שוועסטער אויכעט. און וויבאלד כ'האב דא צוויי שוועסטערס, אויב אזוי די צוויי שוועסטערס פארטנערס. און למעשה היינט האב איך נאר איין פרוי וואס איז געפאלן נאר די באבע, איז אוודאי חליצה דארף איך יא מאכן אפילו לפי ר' שמעון. איז פארדעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן. אין הכי נמי לפי ר' שמעון, אין א פאל וואס איך האב דא צוויי שוועסטערס נארמאל וואלט איך גארנישט געטון, נאר כדי מענטשן זאלן ריכטיג פסק'נען ווען ס'קומט א איסור ערווה וואס נאר דרבנן, דאס הייסט מ'זאל מאכן חליצה נישט יבום, מענטשן זאלן דאס כאפן, זאגט אפילו אין אזא סארט פאל, גיי מאכן חליצה. יא מאך חליצה ווייל איך וויל זאלסט געדענקען די הלכה, ווען דו האסט א פרוי וואס איז נאר איסור דרבנן, די הלכה איז מ'דארף מאכן חליצה. נאר אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, די גמרא פרעגט, הא תינח איהי, ווייסטו וואס, יא, איך הער, ס'איז טאקע דא א פראבלעם, דער פראבלעם איז אבער נאר כלפי לאה, כלפי לאה וואס זי איז די באבע פון לוי, זאגט ער קוק אהער, נארמאל באמת וואלט איך גארנישט געדארפט טון ווייל ס'איז דא צוויי שוועסטערס, נאר באבע איך גיי יא מאכן מיט דיר חליצה, כדי מענטשן זאלן וויסן אויף א נארמאלע פאל, ווען ס'איז נישט דא נאך א שוועסטער דא, אז מ'דארף מאכן חליצה. און דאס קען איך טאקע דערהערן, פיין גיי איך יעצט נעמען די באבע און איך גיי מאכן מיט זי חליצה, פיין. אבער אחותה מאי איכא למימר, די משנה זאגט מיר נישט נאר אז מיט לאה מיט זי גייט מען מאכן חליצה, די משנה זאגט מיר אויך מיט די שוועסטער פון די באבע רחל מיט זי גיי איך אויך מאכן חליצה. און אויף דעם, איין מינוט, מאי איכא למימר, ווי קומט אן צו זי? לפי ר' שמעון, באמת ביידע פרויען זענען פטור אינגאנצן. נאר וואס, מ'האט געזאגט אויף לאה דו גיי יא מאכן, מ'זאל נישט צוקומען צו א טעות, fair enough. וואס אבער מיט רחל? פארוואס דארף זי מאכן חליצה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, גזירה אחותה משום לטה דידה. דאס הייסט כ'האב מורא אז מ'וועט נישט מאכן מיט רחל, וועלן מענטשן זען אה קוק מיט רחל האט מען גארנישט געמאכט, אה מיט לאה גייט מען אויך גארנישט מאכן. און פאר דעם וויל איך נישט גיין און זאגן, לאה מיט דיר דארף איך יא מאכן חליצה, רחל מיט דיר דארף נישט מאכן חליצה ווייל איך האב מורא, אה מ'וועט זען רחל האט נישט געמאכט, וועט לאה אויך נישט גיין מאכן. און פאר דעם איך וויל איך נישט אז לאה זאל נישט מאכן כדי מ'זאל נישט צוקומען צו א טעות, אבער זאג קוק אהער. רחל דו גיי מאכן חליצה, ווייל אז דו וועסט מאכן, וועט די חבר'טע אויכעט מאכן, די שוועסטער וועט אויכעט מאכן, לאה וועט אויכעט מאכן. נאך דעם וואס לאה האט געמאכט, ווייסט יעדער איינער די דין, ביי איסור דרבנן פעלט אויס צו גיין מאכן חליצה. נאר פרעגט די גמרא okay, איך הער ווי דו זאגסט מיר, דיין חשש איז, רחל גייט דיר מאכן, אטו מ'זאל נישט, אז מען דיך נישט מאכן, עפעס נישט מאכן מיט די שוועסטער אויכעט. אויף דעם פרעגט די גמרא קוק, לאמיר דיר ברענגען נאך א פאל, והא גבי ערוה לא גזרינן. לאמיר ברענגען א ענליכע פאל, ערוה, וואס מען האט שוין פריער דערמאנט. ווען איינע פון די פרויען איז מיין שוויגער, האבן געזאגט מיט די שוויגער מיט רחל מיט זי גייט מען גארנישט טון, מיט לאה קענסטו טון וואס דו ווילסט, יבום חליצה מאכן וואס דו ווילסט. אבער וואס טו איך מיט רחל? גארנישט. איין מינוט, הייב אן א נייע חשש. רחל, איך דארף עפעס יא מאכן מיט דיך, ווייל אויב מיט דיך העל איך גארנישט מאכן, העל איך מיט לאה אויך גארנישט מאכן, און פאר דעם קען איך דיך נישט פארשיקן רחל. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס איז די נייע זאך וואס דו האסט די מורא? גיי מאכן ביי די צוויי שוועסטערס מיט די באבע, גיי מאכן מיט די רחל, כדי מען זאל נישט פארגעסן צו מאכן מיט די לאה, ווייל אויב פארגעסט איך מיט די לאה האב איך א פראבלעם, פיין מען האט פארגעסן די ריכטיגע תקנה. וואס עפעס? אויב האסטו דאס מורא, איז דא וואלט מען עס אויך געדארפט מאכן ווען איינער פון די פרויען איז די ערווה. וואלט געדארפט זאגן, רחל לעבן, איך ווייס באמת ביסט א ערווה, איך ווייס ביסט באמת א שוויגער, נאר כ'האב מורא מען וועט מיט דיך נישט מאכן, אבער מ'וועט נישט מאכן מיט די אנדערע פרוי אויכעט נישט, מיט די שוועסטער אויכעט נישט. אבער זעסט דאך מ'האט נישט מורא דערפון. so וואס איז די נייע גזירה? מ'זאל ביידע זאלן מאכן אטו איינס וועגן די אנדערע? פון דעם פרעגט די גמרא, והא גבי ערווה לא גזרינן. נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא שאני ערווה דמיגמר גמירי לה אינשי וקלא אית לה. זאגט ער ס'דא א חילוק און א פשוט'ע חילוק. אין די פאל פון די ערווה, אפילו מ'וועט נישט מאכן מיט רחל, ווייסט יעדער איינער, לאה זי דארף יא עפעס האבן. ווייל יעדער איינער פארשטייט, רחל איז דאך טאקע א ערווה. ס'איז א physical ערווה. איך ווייס איך האב דא א פראבלעם ס'איז זיין אייגענע שוויגער. איז יעדער איינער וועט כאפן אה, ווייסט מ'האט גארנישט געמאכט מיט רחל, ווייל זי איז די שוויגער, מיט א שוויגער קען איך נישט מאכן, ס'איז א געהעריגע ערווה. מה שאין כן ביי די שוועסטער פון די באבע, איז דאס באמת נישט קיין ערווה כלפי לוי. נאר וואס רבי שמעון זאל אויפקומען מיט א פרישע חידוש, זאלסטו וויסן אז איך האב צוויי שוועסטערס, automatically ווערט עס א ערווה. דאס הייסט, ווען דו פרעגסט איינעם אויפן גאס, איז רחל א פראבלעם צו לוי? וועט ער זאגן ניין, איך זע נישט קיין שום פראבלעם. אה, אויב איז א תלמיד חכם און ער ווייסט רבי שמעון האט גוזר געווען ביי צוויי שוועסטער צו זאגן יא, ס'איז א פראבלעם ווייל ס'איז דא א שוועסטער, און צוויי שוועסטערס זענען א פראבלעם. אבער ס'איז נישט קיין physical ערווה, ס'איז א לומדישע ערווה לאמיר עס רופן אין פשוט'ע ווערטער. און פון דעם האט די גמרא מורא געהאט, ווען איך האב נאר א לומדישע ערווה, ווי למשל די רחל איז נאר א לומדישע ערווה, מענטשן ווייסן נישט דערפון, און פאר דעם מענטשן זעען אה מיט רחל האט מען גארנישט געטון, דאס מיינט מיט לאה גיי איך אויך גארנישט טון, און פון דעם האט מען פארגעסן וואס די ריכטיגע דין איז ווען עס קומט צו איסור דרבנן. מה שאין כן די פאל פון די שוויגער, יעדער איינער ווייסט, שוויגער איז א ערווה, א physical ערווה, ס'איז זיין אייגענע שוויגער. איז יעדער איינער פארשטייט, אה מ'האט נישט געמאכט מיט רחל? יא קלאר, ווייל ס'איז זיין אייגענע שוויגער. אבער מיט די שוועסטער אוודאי האט מען יא געמאכט, זי האט נישט קיין שום ערווה פראבלעם נישט. און פאר דעם גיין אויסמישן איינס פונעם צווייטן האב איך נישט קיין פראבלעם. איז פאר דעם טאקע ווען ס'איז די ערווה האט מען נישט גוזר געווען, מה שאין כן ביי די באבע שוועסטער האט מען יא גוזר געווען, פארוואס ווייל מענטשן זאלן נישט כאפן, ס'איז נישט דא קיין קול אויף דעם, און פאר דעם מענטשן צוקומען צו די איסורים האבן געזאגט זאלסטו וויסן, חולצות ולא מתייבמות, גייטס מאכן חליצה מיט ביידע פרויען. אמת לפי רבי שמעון וואלט מען באמת באמת נישט געדארפט האבן ווייל דו האסט דאך צוויי שוועסטערס, דאס איז אבער exception, פארוואס ווייל כדי מ'זאל נישט צוקומען צו פאלש פסק'נען ווען די איסור איז נאר איסור דרבנן, און פון דעם האט מען גוזר געווען חולצות ולא מתייבמות. זאגט די הייליגע משנה, שלושה אחין ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי, שניהם נשואין שתי אחיות, ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ואחד מופנה, די דריטע ברודער, לאמיר אים רופן לוי, ער איז נאך single, ער האט נאכנישט חתונה געהאט. וועסט מיר פרעגן ווער דארף האבן דעם פרט? אמת, פאר די משנה דארף מען עס נישט האבן, נאר פאר די קומענדיגע משניות און דארט מאכט עס א חילוק, דערמאנט עס די משנה דא אויכעט. יעצט וואס איז געשען איז, מת אחד מבעלי האחיות. לאמיר זאגן דער ראובן, ער איז געשטארבן. זיין פרוי רחל פאלט צו יבום. לאמיר אויסארבעטן א מינוט צו וועם פאלט זי צו יבום. שמעון, אפשר דו גיי מאכן יבום? זאגט שמעון, איך? איך האב שוין לאה, איך האב שוין די שוועסטער, איך קען נישט נעמען צוויי שוועסטערס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך בין נישט קיין קאנדידאט, לאז מיך ארויס פון שפיל. פיין, לוי דו גיי מאכן. זאגט לוי, יא, איך בין גרייט. ועשה בה מופנה מאמר. איז דער לוי געגאנגען און האט געמאכט מאמר מיט דער פרוי. יעצט ואחר כך מת אחיו השני, יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז אויך געשטארבן, און אויף איינמאל האב איך דא נאך א פרוי, וואס איז באמת די שוועסטער פון רחל, זי איז אויך יעצט געפאלן צו יבום. און די שאלה איז יעצט, וואס גיי איך דא טון, ווי קוק איך אן דעם מצב? דאס הייסט אזוי, פון איין זייט האב איך דא רחל, פון די אנדערע זייט האב איך דא לאה, וואס ביי צוויי זענען צוויי שוועסטערס. מיר ווייסן דאך ווען איך האב צוויי שוועסטערס, מדאורייתא קענסטו נעמען וועלכע דו ווילסט, קענסט מאכן יבום די, קענסט מאכן יבום די, קענסט מאכן חליצה, קענסט מאכן וואס דו ווילסט. נאר וואס רבנן האבן געזאגט, האסט א פראבלעם, אחות זקוקתו. אז דו גייסט נעמען רחל, דו האסט שוין לאה. דו גייסט נעמען לאה, דו האסט שוין רחל. so ווי דו זאלסט זיך נאר דרייען מיט די רבנן האסטו א פראבלעם. און וועגן דעם נארמאל האט מען אייביג געזאגט, גייטס מאכן חליצה מיט ביידע פון די פרויען. נאר דא טוישט זיך אביסל, ווייל דער לוי האט דאך שוין געמאכט מאמר מיט רחל. און די שאלה איז וואס טוט אויף דער מאמר? אויב די מאמר איז עפעס א שטארקע זאך מדאורייתא, קען איך הערן okay, איך האב שוין א פרוי דא. לוי זאגט איך האב שוין חתונה געהאט. ווי אזוי? אה דורך מאמר. וועם האסטו? יא, איך האב רחל, זי איז מיין פרוי. ווילסט מיר צולייגן לאה? I'm sorry, וואס האב איך מיט לאה? איך קען נישט נעמען צוויי שוועסטערס, אחות אשה. אויב אבער די גאנצע מאמר איז נאר מדרבנן, מדאורייתא איז ווייטער דא דעם חיוב, זאגט לוי קוק הער, אפשר איך האב עפעס א פראבלעם, אבער כאטשיג דארף מען דא עפעס דאך מסדר זיין מיט די פרוי, ווייל מדאורייתא דארף איך זיי מסדר זיין. און פאר דעם ברענגט די משנה זאלסטו וויסן די אמת איז דאס איז א מחלוקת. בית שמאי אומרים אשתו עמו והלזו תצא משום אחות אשה. בית שמאי זאגט, נו קומט א מורא'דיגע חידוש. זאלסטו וויסן די מאמר וואס מ'האט דא פריער געמאכט איז א מאמר דאורייתא. די מינוט איך קוק עס אן ווי א מאמר דאורייתא, זאג איך לוי האט שוין חתונה געהאט. מיט וועם האט לוי חתונה געהאט? ווער איז זיין פרוי? רחל, זי איז זיין פרוי. און פאר דעם ווילסט מיר יעצט צולייגן, גיי אויך נעמען לאה. זאגט I'm sorry איך קען נישט נעמען צוויי שוועסטערס. איך האב שוין חתונה געהאט מיט רחל. לאה פאר מיך איז אחות אשה, אבער אזוי, זי זאל זיך גיין לחיים ולשלום, איך האב גארנישט מיט זי איינגעלייגט. אויב וואלט איך אבער נאר אנגעקוקט די גאנצע מאמר כאילו א זאך נאר דרבנן'דיגע דין, דאס הייסט מדאורייתא האסט נאך אלץ א מחיוב סיי גיין מסדר זיין רחל אדער לאה, ס'הייסט אוודאי קענסט נישט נעמען ביידע, אבער כאטשיג איינעם פון זיי דארפסטו מסדר זיין אדער מיט יבום אדער מיט חליצה. עס קומט אויס ווען איך האב שוין געמאכט מאמר מיט רחל, מיינט דאס נישט אז איך קען יעצט שיקן לאה זי זאל זיך גיין מאכן וואס זי וויל, כאילו חתונה האבן לשוק. ניין דו האסט נאך אלץ א זיקה כלפי זי. און פון דעם וואס די משנה זאגט מיר אז שיטת בית שמאי איז והלזו תצא משום אחות אשה, פארוואס קען דער צווייטער פשוט אינגאנצן ארויסגיין? תירוץ איז ווייל בית שמאי האט געהאלטן די לוי ווען ער האט געמאכט מאמר צו רחל איז דאס געהעריג געווארן זיין פרוי מדאורייתא, האט ער כאילו דא שוין חתונה געהאט. וואס ווילסט מיר יעצט צולייגן לאה? ווי קען איך גיין חתונה האבן מיט צוויי פרויען? ס'איז א פראבלעם פון אחות אשה. און פאר דעם זעה איך דא אז שיטת בית שמאי איז, די מאמר וואס מ'האט פריער געמאכט איז טאקע א עכטע דין דאורייתא, האט עס טאקע קונה געווען, איז זי טאקע יעצט די פרוי פון לוי, און פאר דעם זאג איך פאר לאה, דו קענסט דיך גיין לחיים ולשלום, קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. און בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, מאמר איז נאר דין דרבנן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מוציא את אשתו בגט, וואס דו האסט שוין געמאכט פריער דעם מאמר איז עפעס א שוואכע מעשה, ס'איז נאר דין דרבנן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, יעצט מדאורייתא באמת האסטו דא צוויי פרויען וואס זענען געפאלן פאר דיך, און ביידע באמת האסטו א זיקה צו, און פאר דעם וואס גיי נעמען די, דו האסט שוין די, וואס נעמען די, האסט שוין די אנדערע. און פאר דעם זאג איך אפילו וואס דו האסט שוין פריער געמאכט, דארפסטו גיין מבטל זיין. איז פאר דעם די מאמר וואס דו האסט פריער געמאכט, זיי עס מבטל. ווי אזוי ביסטו מבטל די מאמר? דורך דעם וואס דו געסט א גט פאר די פרוי. מיט דעם האסטו זי געשיקט. יעצט, יעצט איז זי אויס דיין פרוי, אבער די גאנצע אויס איז דאך נאר באמת א דרבנן וואס איז אנגעווען, יעצט איז עס אויס, כאילו מען האט צוריקגעדרייט דעם זייגער, די מאמר איז צוריק non-existent, און יעצט וואס דו דארפסט טון איז בחליצה, יעצט דארפסטו נאך גיין מאכן חליצה מיט די פרוי אויכעט, ואשת אחיו בחליצה, און אזוי אויך די אנדערע פרוי דארפסטו מאכן מיט זי חליצה, ווייל מדאורייתא האסטו א חיוב כלפי ביידע פרויען, נאר רבנן האבן דיך גע'אסר'ט אלס דין פון אחות זקוקתו, איז פיין, וואס דיין ברירה? גיי יעצט מאכן חליצה, געב פאר די חליצה, געב פאר די חליצה, מיט דעם האסטו מסדר געווען די גאנצע זאך. איי שרייסט דאך חי וקיים זי איז דאך געווען פריער מיין פרוי, איך האב דאך געמאכט מאמר מיט זי. יא, זאגט בית הלל, פיין, דו האסט טאקע געמאכט מאמר, אבער די מאמר איז נאר געווען אחר דרבנן'דיגע קידושין, ס'איז נישט גענוג שטארק, און פון דעם זאלסטו וויסן, וואס דו האסט פריער געמאכט, העלפט מיר נישט, און מדאורייתא באמת, וואלט איך גארנישט אנגעקוקט די מאמר, so מדאורייתא האסטו חיוב סיי צו די פרוי סיי צו די פרוי, איז יעצט מדאורייתא האסטו חיוב צו צוויי פרויען, זאגן מיר דאך די רבנן, דאס איז א פלען פון אחות זקוקתו, איז פון דעם די מאמר וואס דו האסט פריער געמאכט איז גארנישט מער ווערט. איז מילא דארפסטו צוריק אויפעפענען די מאמר דורך דעם וואס דו גייסט געבן א גט, יעצט שטיי איך צוריק צו zero, איך האב דא צוויי שוועסטערס, ביידע האב איך א חיוב צו, ביידע קען איך דאך נישט נעמען ווייל אחות זקוקתו, אויב אזוי זאלסטו וויסן גייסטו מאכן חליצה צו ביידע. און אויף דעם לייגט ער צו זו היא שאמרו אוי לו על אשתו ואוי לו על אשת אחיו. כאילו דא דארף ער זיך פטור ווערן פון צוויי פרויען. סיי די רחל וואס באמת די לוי האט געוואלט חתונה האבן מיט זי, באמת האט ער געוואלט מאכן יבום מיט זי, און זעסט דאך ער האט שוין אנגעהויבן צו עפעס מאכן, ער האט שוין געמאכט מאמר, אבער ניין דארפסט פטור ווערן פון רחל, און אויך שפעטער פטור ווערן פון לאה אויך, דאס הייסט צום סוף בלייבסטו מיט גארנישט. און פאר דעם זאגט ער אוי לו על אשתו ואוי לו על אחיו, וויי איז פאר דעם מענטש יעצט די לוי וואס סיי די פרוי וואס האט געוואלט אריין נעמען פארלירט ער, און סיי די צווייטע פרוי לאה וואס איז געפאלן צו אים קען אויך נישט נעמען, און ער בלייבט אויסגעשפילט פון אלע זייטן. און אויף דעם זאגט די גמרא, קוק אהער, לאמיר דא א מינוט נעמען די לעצטע דין פון די משנה, די לעצטע ווערטער פון די משנה, אוי לו על אשתו ואוי לו על אשת אחיו, און אויף דעם זאגט ער זו היא למעוטי מאי, כאילו דו זאגסט מיר זו היא שאמרו אויף דעם פאל איז געזאגט געווארן דער דין, איז געזאגט געווארן דער מימרא, זאגט מען אוי, קוק, נעבעך דער מענטש, פון אלע זייטן האט ער פארלוירן. ווי זאג איך דאס נישט? און אויף דעם זאגט ער למעוטי איך וועל אויסשפארן עפעס א צווייטע פאל. הך דרבי יהושע, די פאל פון רבי יהושע, וואס באמת דאס איז א גמרא אין דף קט, און באמת איז מען האט שוין אביסל גערעדט פון דעם, מען האט עס איינמאל אנגעכאפט. די מעשה איז געווען דארטן, ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט און שמעון האט חתונה געהאט. ראובן האט חתונה געהאט צו א גדולה, שמעון האט חתונה געהאט צו א קטנה. יעצט וואס איז געשען איז ראובן איז געשטארבן, דער מאן פון די גדולה איז אוועק. קומט דאך אויס די גדולה איז יעצט געפאלן צו יבום, צו שמעון. קומט זי צו שמעון זאגט שמעון, מאך please מיט מיך יבום. זאגט ער, מינוט, איך זאל מאכן מיט דיך יבום? דו ווייסט איך האב חתונה געהאט מיט דיין שוועסטער? איך וואוין דאך מיט די קטנה. זאגט זי, יא, שכוח, אבער דיין marriage צווישן די קטנה מיט דיך איז דאך נאר קידושין דרבנן. און אויב אזוי קומט דאך אויס באמת מדאורייתא האסטו נישט חתונה געהאט צו מיין שוועסטער. so וואס דו דארפסט טון איז טו אזוי. ווער פטור פון די קטנה, פארשיק זי, ווייל ענקער marriage איז דאך נאר דרבנן'דיגע דין, איך בין דאך א דאורייתא. און פאר דעם זאגט זי זאלסטו וויסן ווער פטור פון די קטנה. און אויף דעם זאגט רבי יהושע נישט נאר וואס זי דארף פטר'ן די קטנה כדי צו עפעס טאקע מאכן מיט די גדולה, זאלסטו וויסן אז מיט די גדולה קען ער אויך נישט גיין חתונה האבן, ער דארף מאכן חליצה מיט די קטנה, מיט די מיט די גדולה, sorry. און מיר זעהן די גמרא דף קט פארוואס טאקע. אבער על כל פנים האב איך ווייטער אזא סארט מצב, וואס איך זאג פאר די שמעון, ווער פטור פון דיין אייגענע פרוי די קטנה, גיי און מאכן חליצה מיט די גדולה, און באמת שטייט יעצט נאכן גאנצע מעשה שטייט ער צוריק ליידיג אנע גארנישט. און אויף דעם וויל די משנה זאגן זאלסטו וויסן, אוי לא, ווען זאג איך אז א מענטש איז וויי פאר אים אז ער פליעט פון ביידע זייטן, דאס איז נאר אין אונזערע משנה. דער דין דארטן פון רבי יהושע, זאלסטו וויסן דארטן זאג איך עס נישט, דלא עבדינן כוותיה, זאלסטו וויסן דארט פיר איך זיך נישט אזוי. אלא אי כרבן גמליאל, אי כרבי אליעזר, דארט דא צוויי שיטות וואס זענען זיך חולק, רבי גמליאל רבי אליעזר וואס אונז האבן שוין געהאט שיטת רבי גמליאל, מען לאזט זי ווארטן, די קטנה וויל זי יא וויל זי נישט, קענסט צוגיין צו דף י"ח. אבער על כל פנים, דאס וויל די משנה אונז ברענגען ביי אונז. ווען די משנה זאגט אונז זו היא שאמרו, זאלסטו וויסן יא יא יא. דווקא אין אונזערע משנה איז טאקע דא אזא סארט מעשה לפי בית הלל, אז דער ווערט פטור יעצט פון ביידע זיינע פרויען, סיי פון די פרוי וואס ער האט געהאט, וואס מען האט שוין געמאכט מיט זי מאמר, סיי פון די פרוי וואס ער וויל ארייננעמען יעצט אדער וואס ער קען potentially ארייננעמען, קען ער אויך נישט נעמען. אבער נאר אין דעם פאל זאג איך אזא סארט מעשה. אין דף קט, דארטן ביי יענע מעשה מיט גדולה מיט די קטנה, ניין, איך ווייס רבי יהושע זאגט אזוי, אבער דאס וויל אונזערע משנה ארויסברענגען, דארטן פסק'נט נישט ווי רבי יהושע, איך גיי ווי רבי גמליאל, איך גיי ווי רבי אליעזר, און פאר דעם לייגט מען צו די משנה, זו היא, דווקא ביי אונז, אבער דארט זאלסטו וויסן די פסק איז נישט ווי רבי יהושע, און דארט וועט נישט זיין אזא סארט מעשה אז דו ווערסט פטור פון יעדע פרוי וואס דו זאלסט נאר קענען האבן.